Tukik ni ei le, tukik ni ei le. Kei le ei tengin a Pasian thu limtak na na ngai vawle guai. Thuhilhna bulphuh dih ni ei, Thuhilhna a lian 11 a neu 9 panin Thuhilhna a lian 12 a tawpna lam pawlkhat sim ni maw? Kei le na na kigin uh leh Thuhilhna a lian 11 a neu 9 pan. A nungate zong maw, a nungate a mai-ah nong pai thei uh dia khat le nih, a nungah na paupau, a paupau om lo dingin maw, a nungah a mai-ah, a mai-ah hong pai vawle. Kei tua media te nih khawng na na om ziau un la. A dangte lam hong pai vua, hih lam hong pai vua thu na ngai vawle maw. Tuni khangnote a dingin a hong gen nuam ing ei, khangnote a diakdiakin ah. Tuate a dingin maw. Kei le na na ngai vawle, tua tengah na om uh le zong na na ngai ding maw, na na vak suk vak to lo ding, thu na na ngai ding. Tuang neu zong tuni hong om thei maw, ce can na sia ce tuang neu zing ciang na off hia. Off maw, ok. Na sem ziahziah. Na sem ziahziah maw. Na sia ei lawm. Zing ciang. Nang na sem ta love gift khawng zing ciang puak tau maw. Love gift khawng. Pasian a dingin pia ziahziah o lawm na sia lua ci. Kei le khangnote a dingin a guai, i ci hangin ah i vekpi in khangno hi lai maw. Ina i vekpi a dingin a hi Lai Siangtho, Pasian phawkna a thupit zia le Pasian zahtakna a thupit zia. Tunin kikum dih ni. Thuhilhna a lian 11 a neu 9 hong sim ning in ah no na na ngai un maw. Khangnote aw, na khangnona uh nuamsa unla, na khangno lai-un lungdam un. Na hih nop peuhpeuh uh hih unla, na ut bangbangun gamta un. Tua ciang sim phot ni maw. Na na ngai unla i vekpi in ah khangnote a ding lian ah a gen bang hiam cih leh na khangnona uh ci ai ve. Na khangnona uh nuamsa un ci. Pawlkhatte na khangno hi in ah a khangnona khawng mate nuamsa lo, thumthum tautau, peuh lungkham ding a ngaihsunsun. Tua ciang a khangno pen, na khangnona pen nuamsa ngiat ding. Topa khangno in nong kep man, thupha nong piak man, lungdam ing ci a maw taw. I khangnona pen nuamsa ngiat ding. Peusi ut ing khawng cici lo ding maw taw. Kei pen lamet bei ing khawng cici lo ding. Pasian in ah tuni in ah nang le kei pen a diak in ah, tuni in ah hong it hong ngaih mahmahte i hih man in ah i vekpi in ah kei pen thupha a ngah ngiat. Kei pen a lamdang takin ah Pasian thupha piak ngiat ci a maw taw i vekpi in ah khangnote a diakdiak in ah hong hanthawn nuam ing ei. Tua ahih manin ah hih teng ah Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh khangnona na hihna nuamsa in ci. Tua ahih manin ah i vekpi in ah kei a kipan i khangno lai pen nuamsa pen ding, nuamsa ngiat ding, a nop theih pen a maw taw i lungnop theihna a kham theih guih theih tawh hi lo ding lungnopna pen. Tua khit takteh leitung gualnopnate hi lo dingin ahi zongin ah i lungsim pen Pasian sungah nuamsa ngiat ding cih pen a diakdiakin zong tua pen hong gen nuam. A nuai-ah i simna bang gen hiam cih leh na khangno lai un ah lungdam un ci. Tua ciang a khangno cih pen a diakdiakin ah a ithuai pen, i ngaih bang pen hun laitak. Khangno pawlkhat pen en leng a maikhawng uh gumgum na ci uh hia, maikhawng mial. Khangno ci a theihsa pen bang ci, maikhawng tai ding, mai tai ding, nui sitset ding, ithuai ding maw taw. Khangno ci in ah i maikhawng gumgum ahih kei leh laulau patautau cih khawng a om lo ding. Khangno cih pen bang ci, nuamsa ding, tua khit takteh i khangno hun sungin ah lungdam ding, lungdam thei ngiat ding. A lungdam thei khangno khawng pen Pasian in thupha pia. Tua khit teh hih teng ah bang na hiam cih leh na hih nop peuhpeuh uh hih un ci. I na hih nop peuhpeuh suakta taka suahtakna Pasian in hong pia hi ve. Na ut dandan a leitungah nungta ding maw. Leitungah na ut dandan a pau thei, na ut dandan a lai-at thei, na ut dandan a na sem thei. Tua pen amah free taka Pasian in a nuntakna, maw taw nuntak nadinga hong pia ahi ve. Ahi zongin hih a nuai-ah sim nuai leh, ahi zongin ah na gamtatna uh tawh kizui in ah Pasian in ah thu hong khen ding lamtak phawk un ci zel ei. Tua ciangah hih tengah i phawk ding thu in a diakdiakin ah i ut ut a gamta ding ahi hangin ah Pasian in ah khatveite thu hong khen ding, khatveite thu hong dong ding, khatvei ciangin ah i gamtatna bangin ah hong langkhia ding, hong lakkhia ding cih pen mangngilh lo ding. Tua hi peuh leh a hoih i ut ut a i gamtatnate sung panin ah Pasian deih lohnate maw taw kigamta lo ding. Pasian deih loh thu le late kigel lo ding. Pasian deih loh kammalte kigel lo ding. Tua ahih manin ah i nuntakna i ut ut a pau thei, i ut ut a gamta thei, free taka leitung pen nuam taka zang ding. Ahi zongin ah Pasian in ah hihte kilawm a sa tam? Pasian hi leh hihte, a diakdiakin ah Jesu hi leh hihte a pau tam, Jesu hi leh hihte a sem tam cih pen a thakthak in ah phawk ding. I phawk ding thu khat in ah i hihna bangbang tawh Pasian in ah mate khatvei ni ciangin ah eite hong en kik ding, eite hong sit kik ding, eite i nuntak sung mahmah in zong tua i paute, i gamtatte, i ngaihsutnate Pasian in kilawm a sa hiam cih pen a thakin ah tua pen i phawk tawntung ding Pasian in ah. I gennopna hih teng lian a phawk ding Pasian in ah i nuntakna sunga i gamtat kampau luhekte Pasian in ah thu hong khen ding le Pasian a dingin ah ama minthan nading ahi hiam cih pen a thakin ah i phawk tawntung ding Pasian in deih. Tua ahih manin ah na nu thu mangin, na pa thu mangin cih pen Lai Siangtho in deih ahi ve. Lai Siangtho in zong hong gen ahi ve, Pasian in zong deih. Ahi zongin ah nu thu mang kei leng Pasian in ah deih lo pah, pa thu mang kei leng Pasian deih lo. Gennopna ah Pasian deihnate a sem dingin ah na khangno nuntakna pen phawk tawntung ding. Tua khit takteh na khangno nuntakna i cih hangin ah nu le pa hih tengah hong pai tengah ahi zongin ah tuni-in ah a diakdiakin ah i nuntakna ah a nuam thei pen a om ding zong lungdam thei ding cih Pasian in ah hong deihsak. Tua khit takteh bang ci hiam cih leh i ut bangbang i hih ding hangin ah tuni-in ah Pasian in ah khatvei ni ciangin ah aman thu hong khen ding, aman hong encik veve hi cih pen a thakin ah hong khah mahmah napi in ah hong khah lo. Tutung in ah ko Tulsa va pai, mate nong theihsa mah bang vua, Tulsa va pai in ah si va gal. Si va gal in ah tutung a si pen hih tengah Cingcingte pa pen zatote in ah a tuap in na sem nawn lo, a sin in na sem nawn lo, a kal in na sem nawn lo. Tua teng ci-in ah a diakdiakin ah tua bangah a om takteh lel bek tham loin ah amah pen tua Tulsa ah a kitheihtheih takteh kumpite in mi a mawk omsak hi. Tua amau dante mate ci mai ni a mawk omsakna om ahi ve. Tua tengah a utte zong kilai thei lel dan ahi ve maw. Ina a utte kilai lel. Tua zahpi ah zong amah background a khauh a hoih lo ve va ci om lo ahih ciangah amau a kilai nuamte kilai lel mai in ah a cihna hi ci koih pian uh ahi ve. Tulsa tua dan innpi khat om maw. Tua ciangah bangbang ahi zongin ah ka ngaihsut ciangin ah khatvei ciangah a kisi ding ahi ve. I sihna nangawn pen tuni-in ah a thakin ah kong hanthot nop in ah i sih khit ciangin ah i pumpi mahmah maw taw, na pumpi mahmah na it ding, i nuntakna mahmah i it ding. Nuamsa cih ciangin ah hih tengah nuamsa un a cih ciang na khangno un la uh zu le sa tawh nuamsa un a ci lo ahi ve. Pasian thu sungah nuamsa un. Pasian sungah nuamsa un. Tua khit takteh na khangno na uh nuamsa un a cih takteh bang ci, na khangno lai un ci se cik ciak ahi ve. I khangnona i nuntakna pen nuamsa ding ahi zong a gennopna Pasian thu sungah nuamsa ding ci a gen hi. Pasian thu sungah nuamsa ding, Jesu sungah nuamsa ding, Kha Siangtho tawh nuamsa ding. Tua khit takteh na khangno lai un bang ci, lungdam un. Lungdam thei ngiat ding mi a lungdam thei khat pen an nek khat i taih ahih kei leh letsong khat i piak nangawn a lungdam thei seuhseuhte pen kimangngilh lo hi. Tua ciangah Pasian tungah lungdam ngiat ding a ci ahi ve. Topa lungdam ing. Topa nu le pa nong piak man ahih kei leh Topa laitan hizah nong kahsak man, Topa ka nuntakna hih ciang thupha nong piak man lungdam ing. Khangnote pen a diakdiakin ah Pasian tungah lungdam ing a ci ngeungeu ding haksa kei ta. A diakdiak a hih gamah i ci a guai i tate teci khong pangsak lengah bang ci hiam cih leh teci thungetna pulak ve cih leh thei keng ci ziau uh maw taw. Om lo ci ziauziau uh in ah. Tua pen Pasian sungah lungdamna hi lo. Tuni-in ah khangnote i vekpi in ah thungen khong, thungetna khong, thungen o, thungetna pulak hong cih takteh Topa hih ciang nuntaksak lungdam. Topa na laitan hih ciang maw taw grade hih ciang hong tunpih lungdam. Topa na nek le dawn hong piak man lungdam ci thei ding e. Tua ciangah Pasian sungah lungdam thei khangno hi ding. Tua ahih manin ah i vekpi in ah khangnote bek zong i vekpi in ah i nuntakna ah Pasian sungah a nuamsate, Pasian sungah a lungdam theite i hih ding a thakin ah tuni-in a thakin ah hih Lai Siangtho in a lungdam thei na hih ding le a lungnuam thei na hih ding pen phawk tawntung in ci. I nuntakna khawng pen lungkham keina nuntakna khawng pen ngaihsun lo ding. Tutungah tukal sungah ka Facebook ka page ah ka laisuah sumzat dan. Nambat khatna ah sumzat siam om ahi ve. Nambat nihna ah sumzang zo mi om ahi ve. Nambat thumna sumzang gawp ngam om ahi ve. Tua ka at le nang kua pen na hiam ka cih le comment te nuihza khuai peuhmah na na en leu cin maw, a tuamtuam ki-comment in ah kei bel ka neih loh hangah a zang gawp ngam pa hi ngei a ci tawh, A zang gawp ngam nu hi ngei a ci tawh. Ken ka neih hangin a zang ngam vet kei ngei a ci tawh. A tuamtuam ki-at in ah. I nuntakna ah, i nuntakna pen a zang siam ki-om ahi ve. Nambat nihna ah, a zang siam bek tham loin a bang ci, a zang zo cih ciangin ah, Pasian adingin ah i khangnona, i hun i vaite pen pia ngam, zang ngam, mataw. Tua pen zong a thupi mahmah hi ve. Tua khit takteh zanggawp cih ciangah sum lamah bel lem loin ah, zanggawp cih ciangah pawlkhatte na na lehsim in ah, zanggawp cih ciangin ah nei lo ta leh, lawmte khat in ah credit bill ka hau lo mahmah ci. Bang hangin maw ci, ko ka duh uh om leh, ka deih uh om leh, ken ka credit ka kuihkuih leh ka laisai 10,000 bangzah hia khat tung ci e. Tua leh a dit nading cih gen lo, a met teng pen ama di bill pi ta hi me, a tua 10,000 bangzah hiam khat pen. Tua ciangah a zanggawp ngam ki-om e credit nangawn. Tua ciangah i nuntakna pen Pasian phawk loin Pasian zahtak kei leh i ut banga kizanggawp nuam e. Tua pen Pasian in ah i nuntakna ahi zong neihsa lamsa ahi zong zatgawp mawkmawk dinga hong deih hi loin ah, a zang siam ding le Topa adingin na cing a cing kei zong a zang zo dinga khangno nuntakna, i nuntakna pen Topa in hong deih ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa ading na nuntakna a zang siam leh Topa adingin ah na hih theih sunsun a zang zo ahi dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. A zanggawp peuhmah i hun i vai zong hi lo ding, i sum le pai zong hisak lo ding. Tua ahih manin ah hih gam diakdiak ah pen credit khawng bang hong piak lai se i kuihkuih, i kuihkuih le cikmah sum kikhol zo lo ding, leiba kikhol dingin ah sum kikhol zo lo ding. Tua ciangah leiba khol hi lo dingin ah sum kholte zong hi ding e. Tua ciangah Pasian thu a kholte zong hi dingin ah, Pasian thu pen bangci a khol man lo ah i ut ut ah i hun i vaite a zanggawp hi lo ding. Tua ahih manin ah tua hunte Topa na khatveite hong sit kik ding ahih manin ah na khangno lai un ah hih thute phawk un ci ahi ve. Tua ahih manin ah i phawk ding thu masak ah i Khristian nuntakna ah, aw Topa adingin ah ka khangnona sungah a lungdam mi ka hi hiam, ka khangnona nuam a sa ka hiam a thu sungah ci-in ah kisittel in ah, tuni-in a diakdiakin ah i khangno nuntakna a thakin ah Pasian sungah a lungdam thei le a nuamsa dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Jesu min tawh ka kipsak hi, innkuan bang kua ding ci ni, khat, nih, thum. Jesu min tawh ka kipsak hi, khatvei lai. Jesu min tawh ka kipsak hi, khatvei lai. Jesu min tawh ka kipsak hi, khut beng ziazia dih ni. Halleluiah. A nuai-ah guai phawk ding khat Lai Siangtho in hong gen ei. Thuhilhna a lian 12 a neu 1-na sim ni maw? Thuhilhna a lian 12 a neu 1-na. Na lungkham ding hun hong tun ma, nuntakna nuamsa kei ing na cih ma hun, na khangno laitakin nang hong piangsak pa ci ei. Phawk un. I phawk ding thu nihna ah nang kuan hong piangsak hiam? Tutungin ah hia pite hia, a pi kang tawh, pi tawng tawh, pi no tawh ka hopihna ah, no bangtan nungta ka cih pen ka interview pen ngai tek dih ve maw? Inah, kum 100, pi no bangin kum 100 kim ci inah, hia a pi kangte pawl in, kum 100 nungta nuam keng, tun zong, mataw, mi hong it laitakin pai ning a ci kei uh inah, amau pen sawn nungta semsem leng bangci, leitung pen nuam kisa semsem ding i sak leh kicimtak nuam kisa lo. Mi i ngaih, it i ngaihte lah om nawn lo. It i ngaih pawlkhat in lah hong tutpihpih, hong khawlpihpih man lo, khasiatna, lungleng khuangaihna om. I muh nop khempeuh i khangno lai-a kimu, ahi zongin ah i teek cianga i mittha hong hat nawn lo. I tun nopna mun khempeuh kitung thei nawn lo. I khuazakna pen i teek tak ciangin ah tua i khuazakna pen a lulu ah hong kiam inah, i khuazakna mahmah zong tampi tak kiam. Tua hi ciangah hih tengah bang ci hiam cih leh, na lungkham ding hun hong tun ma, nuntakna nuamsa kei ing na cih ma-in bang ci, nang hong piangsak pa na khangno lai-in phawk in ci. Tua ciangah i vekpi inah i phawk ding inah, nu le pa i zongin i vekpi inah, kuan hong piangsak hiam cih pen i phawk ding thupi a guai. Ka nu nong piangsak, ka pa nong piangsak hi ziau lo dingin, hong piangsak taktak pen tuni inah a nungta a vanglian Pasian ahi ve. Pasian hong piansakte hi ing, thum vei ci dih ni a guai, khat, nih, thum. Pasian hong piaksakte hi ung. Pasian hong piaksak ka hi hi. Pasian hong piaksakte i hi hi. Khut beng a tawh kimsak dih ni. Halleluiah. Tua ahih manin ah kei ka nu le ka pa hong piansak ziau hi lo inah, kei hong piangsak pen Pasian hi ci inah. Tua ahih manin ah hong piangsak pan bel ei i nuntakna hong nei ding ahi ve. Eimah a diakdiak inah amah hong piansak ahih manin ah i nu le i pate nangawnin zong amau ahi ciang khat thu hong nei ahih leh, Leitungah hong piangsak taktak, mihing in ah hong bawl taktak Pasian ahih manin ah, tua Pasian in bel tuni in ah eite a diakdiak in ah hong nei ahih manin ah amah i phawk ding, amah hong piangsakpa hi i cihcih ding pen a thakin ah, tu in ah hih hong piangsakpa a cihna ah sang a kisin ai ve kaw le i tuamtuam ah. Mihingte pen ko Lai Siangtho sang ka kah lai vua zong subject a kisim e, mi tuamtuamte upna, tua namte upna, tua namte upna a kicite sung pan zawng a, mihing pen zawng pan a piang ciang a um ngiat zong leitungah om ai ve tua upna. Tua khit takte mihingte pen leihawm sung pan a, maw tua bak khawng piangin tua pan a damdam a tua leihawm pan a mihing a kisuak hi ci a um ngiat zong om ai ve. In ah tua khempeuh lak pan a, mi pawlkhat in bel a kinai penpen a zawng pan hi kha ni ci uh in, bang hang hiam cih leh zawng dan a om kheuhkhauh nuam pian mawk hi peuhmah khat veivei. Tua hi in ah, tua leh ei mite tunai a doctor khat, doctor i cih pen Lai Siangtho sang kahkah in ah leitung doctor a ngah hi lo. Leitung buaih doctor a ngah khat in maw bang gen zen hiam cih leh, bang gen zen hiam cih leh, aman ah tua doctor ngah pan ah, leitungah Pasian a kici taktak pen om lo ding hi cih zah dong a a um bang ei mi ah om ta ei ve. Pasian hong piansak hi lo ding hi ci um mawk ai ve. Tua ciangah leitung na i khuak tawh Pasian hihna khawng na kankan, na kankan le a tawpna up loh lawh zaw ding maw taw. Tua ciangah up ziauna cih khawng pen thupi in thupha zong om e. Kei pen Pasian hong piansak. Ka nu le ka pa zong Pasian piangsak, ka pi le ka pu. Na khempeuh Pasian piangsak cih khawng upsuk theih ziau, simple tak a maw teu. Up theih ziau ding pen tua pen thupi mahmah. Tua ahih manin ah nang hong piangsakpa phawk in ci ziau ahi ve. Tua ahih manin ah ei hong piangsak taktak pen Pasian hi ci-a i tate kiang zong gengen ding. Hei, ka sung pan a piang hi lo lo na hiam khawng ci-in ei mite bang maw tua nute khawng heh le tate khawng kawk veva in ka sung pan a piang hi lo lo na hiam, ka thu na man lo khawng ci-in ei sunga piang, ei piansak taktak dan a awng gamgam mawk hi ve. Tua sangin ah i tate pen, aw, nang pen Pasian hong piansak. Na lungkham ciang Pasian hong piansak, tua hong piangsak pan hong it ngiat. Tua hong piangsak pan nang pen thupha hong pia nuam ngiat ci-a. Ei pen Pasian in ah i tate maw taw hun tomno khat a kem lel ding a, tuuhuang bang hi leh, huan sung bang hi leh a kem pak ding a, tua huang sung a kem pak ding a Pasian in ah lo cingpa, huan cingpa, huan cingnu a hong koih pak ahi ve. I tate a cing pak, a kem pak ding. Ahi zongin a piangsak taktak pa pen Pasian. Tua ahih manin ah i tate pen Pasian hong piansak hi ci-a i vekpi a theisak tangtang ding. Tua ahih manin ah zong gengen ding e. A cimtak phial uh zong Pasian hong piansak nai maw? Pasian in hong piansak nai men hong it ngiat hi ei ci ding. In ah, tua ahih manin ah, tua leh ei mite hon khat in zong um ta ci ei, tua pen i tate sungah zong hong om ta ding. Zawhngeu, ui pen American te it mahmah ahi ve. Kawlgam ah zong Kawlte in ah ui it mahmah ahi ve, a khawivang lakte in ah. Tua bang mite in ah America ah zong pawlkhat in ah tua um ta, bang um hiam cih leh ganhing in zong kha nei hi. Tua ahih manin ah ci-in nunglam ah Pasian nasem khat i a tate khat bangin ah a ui khawng it lua mahmah ahih ciangin a ui hong si ahi ve. Tua pen, Pa aw, hih ka ui pen vantung gam a tung diam? Ken kikhop ciangin biakinn tunpih, ka nasepna ah zong. Tua ahih manin ah hih ui in pen mi zong bawlsia lo pen lo, hih ui pen a lungsim hoih mahmah ahih manin ah, Pa aw, hih ka ui pen vantung gam tung ding hi. Tua ahih manin ah nang limtakin ah Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh hong vuisak in ci mawk ahi. Tua ahih ciangin tu-in ah i tate khawng zong maw, ganhing a it lote khawng vantung gam hell khuk a tung thei ding a tuat ding hi. Tua bang hun teh nu le pate in i dawn nading, vantung gam tung ding tung lo ding thu khat hi. Mihingte in ah kha nei-in ganhing in kha nei lo hi cih pen i hilhcian thei ding. Mihing le ganhing i kilamdanna pen a dang khempeuh, ganhing a pau thei zong om, khut zong nei, khe zong nei, lungtang nei, zong dah thei, ui khawng bang i neu lai-in ah i nute in i pate in khawikhawi in ah zuak leng. Hih tengah sianu in ah sianbawi nun bang ci hiam cih leh a khua vuah ui khat nei uh. Tua pen amah Tonzang a sangkah a ciah lian leh summet bawlten a ui uh, a ui uh lei. A ui uh a lei ciangin Tonzang le Phaitu kikal lamkal ah a ui uh tawh kituak. A ui uh in ah, aw, hong nei teh ci a ui un thei ahih ciangin a ui uh in pen a muh ciang khaito kikai lengleng pen kitom kei in ah, kap a khitui luang kei in, tua a kipanin ah ui pen zong khawi nuam nawn keng. Tua khit takteh uisa mi in a neknek hangin ah ka nek ngam vet lohna tua hang hi ci den ahi ve, kei kiang nih vei thum vei hong gen. Itna zong nei hi a ui in. Na khat peuhpeuh zong a siapha thei mahmah. Ahi zongin ah a neih loh pen ganhing le mihing in ah a kilamdanna pen nuntakna nei, a hoih a pha thei, thu mang thei, zong kap thei, a kul le zong mataw, a aw bang mate kap thei, a heh ahi zong. Ahi zong i kilamdanna pen bangci, ganhing limlim in ah kha nei lo. Bang hanga kha nei lo? Pasian in ah ganhing a bawl laitakin ah ganhing piang o a cih ciang a piang ziau. Diangkhia pah zaizai a picingsa a bawlte. Ui bang ahih leh ui piang o, piang ziau. Mihing a bawl cianga a lamdan dan pen leila in ah tungman pen mataw mihing dana bawl in, mihing dana lumsak didiat in ah Adam bang mataw video ah amau i muh theih dinga hong hih in, hong kilamdanna lian pen tua pen tungman dan ahi ve, lim dan. Tua in ah a tawpna ah Pasian in ah nuntakna hu mop ahih kei leh a hu sangsuk ahi ve a kam sungah. Tua cianga mihing pen nungta. Tua ahih manin ah Pasian in ama nuntakna tektek hong sanna pen amah tawntung in a nungta Pasian ahih manin ah tua a nungta den a kha pen mihingte sungah hong san, hong muap, i sungah hong guan takteh mihing pen mihing hong bawl dan le ganhing a bawl dan kibang lo. Tua ahih manin ah i nuntakna ah i tate kiangah hong piangsak pen Pasian hi. Ganhingte zong kibang lo hi hang, ganhingten kha nei a, mihingten, ganhingten kha nei lo a, mihingten kha kinei hi. Tua na kha pen Pasian it mahmah a, Jesu Honpa le Gumpa na san kei leh tua na kha pen tawntung hell tung ding. Hell sung pen a diakdiakin ah i tate kiangah Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, khat veivei si pah leng nuam e, hell khuh bang tung dingin ah, a kan le meikuang sungah bungsa hong kikhia dingin ah, si pah keu tum kang tum leng nop tuak ahi ve. Ahi zong Lai Siangtho mun khat ah bang ci hiam cih leh, hell sungah kuamah a sih theih loh dan. Sa, sa, sa ci-in ah kum tul kum thena tawntung a nuam kei ci-a, kahna le hagawina tawh a om ding pen ka up mahmahna ah, than nangawn si lo ci-in Lai Siangtho mun khat ah gen hi. Than si lo. Than pen i theih dan a, mul zong nei lo, a vun zong a sah lo, tua pen than nangawn si lo kici ngiat ahi ve. Tua ciangah ei mihingte pen hell khuk sungah kisi thei ngiat lo. Genthei den, haksa sa den, kap den, nuam kei mai, nuam kei mai cih tawh, zan khat i cinat nangawn, i lutang nat nangawn baih lopi mah tawh guai, i hanat khawng bang kuaman la hong theihpih lo. Na lo mahmah ei, kap kei nuam lo. Tua bangah i hanat dana i hanat khawng pen kisipak sam loin nuam kisai lo, tua pen nai bangzah hiam khat sung bek ahi ve, zan khat zan nih khawng. Ahi zong hell khuk kici pen tua bangah a tawntung a nuam kei tak ei mah tawh, aw, cia thumna, tauna, kahna le hagawina om den. Nuam tak ei cih peuhmah om ngei lo. Tua hi cianga nang tua teng pai nuam na hiam? A tawpna ah nang Jesu Honpa le Gumpa i san leh a diakdiakin ah hih tengah omte ahi zong, i tate ahi zong, tawntung tawntung in ah siangtho siangtho hi, halleluiah ci-in Pasian kiphat den, nuam kisa den. Sun cih om lo, zan cih om lo, gilkial dangtak cih om lo, tua pen vantung gam kici in ah. Tua ahih manin ah i tate pen limtakah i gen theih dandan ah ei pau ah mah tawh a tel theih ding vua i gen ding. Amau pen ganhing nuntakna nei ahih nak leh kha a nei ding a, i tate tun na dong le uh cin pawlkhat in ah hong dawng ding ahi ve, mihing tawh kibang hi. A feeling kibang hi. Tua leh mi khat in ah, no hiah Facebook ah i mu mu nge, ka lungsim hong kilo vatin, nidang gen ding ka cihcih leh ka lungsim a suak ngei lo, eite, ei tenga di Pasian a deih hi cin ah, no zong mu ngei ding. Mivomte sangkah, pasal no kai cih tin a kum 8 khawng hi ding, piangthak mahmah, Pasian innkuan sung pana, Pasian nasem innkuan sung pana a khangkhia ahi ve. Tua leh amah pen kum 8, a khat a thudong pen kum 15 kim hi ding. Tua in ah, tua a piangthak mahmah pasal nopa kiangah, nang Pasian om na cih, la kimu thei lo, la kilawng thei lo, hong lak in, ci ahi ve maw. Hong lak in. Nong lah theih a ka muh theih leh tua na Pasian cih pen um ning, ci-in ah. Tua pasal nopa zong Pasian Kha Siangtho in ah thupha pia ahih kei leh telsak hi li cih. A diakdiakin ah bangbang mukhia kei hiam cih leh, tua leh tua pasal nopan bangci dot lian hiam cih leh, tua leh khuak na nei hiam ci, nei mah ing ci. Lungtang na nei hiam ci, nei mah ing. Tua leh na khuak tu-in ah na lawng thei hia, lawng o a cih leh, lawng thei lo ci. Na lungtang e, lawng thei lo, lawng thei lo. Tua dan mah Pasian om hi a cih ciangah, oh sorry ci-in ah lel mawk ahi ve. I khuak om cih theih napi-in i lawn theih takin i si kei mah tawh. Pasian pen om, ahi zong kilawng thei lo, om cih pen umsuk ziau ding. Pawlkhat ten tua up ding pen om takpi leh thu hi za ka nget khawng za in te khawng kicici nu le pa ten zong. Tua ciang om na hih te ciang umsuk giugeu ziau ding Pasian pen. Aman na khempeuh sem thei cih le ciang umsuk giugeu ziau ding. I tawldam mahmah ahi ve. Tua ahih manin ah hong piangsakpa phawk in na khangno hun in ci-in ah i deihna ah a nihna i phawk dingin ah i nuntakna kuan hong piangsak hiam, tua Pasian pen i phawk ding. Tua pen a thakin ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah a thakin ah hong hanthawn nuam ing. A nuai-ah pawlkhat i etsuk nuam om in ahi zongin ah en nawn kei ni in. Tua khit takteh sagihna ah i pumpi lei suak kik dinga i nuntakna hong piangsakpa ahih kei leh tua nuntakna hong piapa Pasian kiangah bangci i kha ciah kik ding hi ci ahi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna i pumpi le i kha pen a kikhen hun khat om limlim ding ahi ve. Ei teng zong pawlpi i ki-it mahmah hang, i ta maw, innkuan i ki-it mahmah hang khat penpen si masa ding. Innkuan a sikhawm liai cih khawng pen a om hanga a lai a innkuan vua si lawmlawm, a tate khat beek dam le maw i cih hang sih ding khawng teltel leng zong innkuan a sihkhop nading khawng a baih hi zenzen lo. Tua dan a sikhawm diamdiam khawng pen a taktak a khat veivei bang a thupha ngah a bang hel maw? A piangthak vive bang hileh. Ahi zongin ah tuni-in ah a diakdiakin ah khat penpen bel innkuan khung sung khawng a si masa ding ve. Tua ahih manin tua bang hun takteh i pumpi leitang ahihna kilang mahmah in ah. Tua khit takteh i kha ahi hong piangsak, hong piapa kiangah pai ding ci ahi ve. Tua i kha pen bangci hiam cih leh hih tengah i nuntakna a hong pia Pasian kiangah bangci i kha ciah ding. Tua ciangah nuntakna kici pen i kha a gengen in tua i kha pen Pasian kiangah ciah ding. A tawpna ah tua i nuntakna i kha pen na pianthak kei leh, Jesu in Pa le Gumpa na san kei leh hell khuk ah ciah ding. Jesu in Pa le Gumpa na san leh tua i kha pen tawntung nuntakna Jesu kiangah ciah ding. Tua hi ziau. Hih i pumpi pen tu laitakin ah tanakha bangin ah, kikhop kuan khawng bangah i kizep, i kizep a hoih pen in ah i pai kei hangah khatvei takteh lei a suak ding lel mah tawh guai. Lei a suak ding vive, tungman bekbek a tute tapi ve. Tua ciangah i sunga i kha a kici pen a om nawn loh takteh mihing pen a si kici in. Tua hun zong a diakdiakin ah phawk un ci ei. I nuntakna khatvei teitei ciangin ah i tuah ding. Khatvei teitei ciangin ah ut in ut kei leng i muh toh ding, i tun toh ding. I nuntakna khatvei ciangin ah a si hun khat le i kha tawh i kikhen hun khat, tua i pumpi hong tung ding, tua zong phawk hamtang un, hong piangsakpa na phawk kawm un ah ci. A neu 13na le 14na i tawp nadingin a bang gen nuam ka hiam cih leh, Thuhilhna maw, Thuhilhna a lian 12, a neu 13, a lian 12, a neu 13 le 14 maw. Hih thute khempeuh banah gen ding thu khat bek om ci ei. Khat bekbek om, a tungah khempeuh sangin a thupi zaw mahmah i nuntakna sungah om ci ei. Mihing hong kipiansakna thu a bulpi in ci ei ve. Hong kipiansakna bulpi a cih taktak teh, hong kipiansakna a hang a taktakin bang hiam a ci ei ve. Tuni-in ah i vekpi a Pasian in ah hong piansakna, aman hong piansak khit takteh tua hong piansakna a hang bulpi nih bek na na gen ei Lai Siangtho in ah. Bangci hiam cih leh Pasian zahtak ding ci ei. Tua ahih manin ah i nuntakna ah khangnote i vekpi in ah Lai Siangtho sung i et takteh Pasian a zahtak mahmah ka et takteh khangno tampite lak panin Joseph nuntakna, Pasian zahtak ahih manin siat ding dinmun a om takteh aman Pasian in hong mu hong thei ci-in ah aman siat ding a hoih lonate pen pelh taisan zo mawk ahi ve. Ei mahmah in zong i phak loh hun, tua level i tun loh hun tampi tak om. Tua bangah Pasian a zahtak, Pasian a itna hi zaw loin tua pen Pasian a zahtakna ahi ve. Lai Siangtho sungah kei bang ka ngaihsutsut takteh Joseph pen Pasian a zahtak pen khangno a ken a lak ahi ve. Tua Pasian hong mu ding ci-a aman zahtak khinkhian, lau khinkhian ahih manin ah, tua ahih manin ah amah kia om laitak nangawnin ah mawhna huang sungah, inn sungah om laitakin aman tua mawhna pen a taisat zawhna, a taisat ngamna pen bang hiam cih leh Pasian a zahtak luat man. Tua leh khangnote i vekpi in ah Pasian a zahtak hi napi in, Pasian piansak zong cih thei napi in ah a nuntakna ah a sihna tawh, minthanna tawh hong si het lo kua. Dena Joseph pen a sih tak ciangah zong a minthang pen, a hoih pen, a guh a tangte nangawn pen limtakah a suan a khakte in limtakah vui in keng in ah tua Khanaan gam dongah kivui ahi ve maw. In ah a tuntunna ah Israel mite bangin ah tua Joseph i guh le tangte pen puata ngial uh in ah a kivui dong pen etlawm lo mahmah. A sih ma dong pen mite a dingin thupha hi, a za khang. Ahi zongin ah a suah phet a Pasian in ah sathau a nilh a thupha a piak pen Samson ahi ve. A khangno lai hun pen zong hat. A khut khatvei lik le gal tampi tak zo. Maw tawh. Humpi sangte pen a man bal khat suah. Tua pen Pasian in ah na sam mel lo ding, na sam tungah sathau nilhna om a cih pa. Ahi zong Pasian a zahtak hi napi in ah Pasian hong zahtak nawn loin, Pasian hong piansak hi ngei, Pasian thupha hong piak hi ngei, sathau a nilh pa hi ngei ci nawn lo ahih manin ah, a tawpna ah numei khat thu um lo, numei khat tungah a va ki-ap khak takteh, tua thu um lo Samson i lawmngaihnu hangin Samson pen a thahat pen laitakin ah minsiat pen tawh si. A galten a mitkhel khiatsak. A tawpna Pasian hehpihna ngah in ah tha khat vei Topan pia in tua tawh a gal tampi tak bel si that zo in ah, a kisanna hangin maw, tua innpi tampi tak cim in ah, tua a kisanna hangin ah mit tawh gennopna, Pasian sathau nilh, Pasian in ah hong piansak hi, Pasian hangin a cici pa, Pasian hong zahtak zawh nawn loh takteh, aman a hatna khempeuh pen, aw, ka sam tung pan khawngsak a, Pasian kiang pan cih theih loh ahih manin ah, a ci le a sa melhoihna thahatna tungsak ahih manin ah, a tawpna Samson pen bangci, galte khut sungah hong ki-ap in ah, galte in ah a mitkhelsak in ah, galte in kimawlpihna nei in ah, hong khasiathuai mahmah in tua bang tawh si. Tua ciang khangnote i vekpi in tuni in ah numei no pasal note, Pasian thu um lo zi, Pasian thu um lo pasal khawng pen lawmngaih khawng na neih uh leh pelh ding, tua pen kong gengen. A kuamah tek thu um lo limlim tawh i kiten ding pen Pasian in deih vet lo, Lai Siangtho in zong deih lo. Pasian in mi khat peuhpeuh pen i vekpi hong it in ahi zongin ah, innkuan khat i hih khop ding pen thu um lo mite tawh Pasian in deih lo. Tua ciangah nang thu um hi gegu in ah thu um lo mi khat na tenpih teitei leh Pasian thu mang lo na hih ciangah, nang pen na nuntakna ah na lungkhamkham di ziau mah hi. Tua ahih manin ah thu um mi khat na hih nak leh thu um mi khat, Pasian it mi na hih leh Pasian it khat zong ding. Pasal ahi zong, zi ahi zong, tua pen nang thu zong ngen ngiat ding, Topa, zi ka neih takteh nangmah hong it mahmah thu um mi hong pia o. Pasalte in ah nungak tua banga zi ding ngen ding, nungakte in zong, Topa, pasal nang hong it hong ngai mahmah Topa hong pia o, ngen ngiat ding. Ngen le uh cin ah Pasian in ah hong pia ding ci ahi ve maw. James a lian 1 a neu 5-na ah, note in ah Pasian kiangah ngen un. Pasian in ngen leng pilna, nangawn maw tawh, pilna deihte tawh hong ngen le lun ci ahih ciangah, na neih, na nget bangbang hong pia ning ci. Tua ahih manin ah Pasian kiangah na zi ding, na pasal ding pen ngen ding. Pasian na zahtak taktak leh thu um lo mite pelh ding na hi ve. Thu um lo cih thei veve na kithuahpih teitei leh pen a taktak a Pasian a zahtak lo na hi ve. Pasian zahtak na hih leh, aw, Topa in deih kei, bang hang hiam cih leh a Lai Siangtho ama kammal in deih lo hi ven ci pah ding, pel ding e. Tua ciangah Lai Siangtho in ah thu um mite le thu um lote i kiten ding pen aman hong kham ahi ve. Lai Siangtho in hong kham ngiat. Tua ciangah Pasian in ah a deih vet loh tua thu maw. Tua ahih manin ah Pasian deih vet lohna a sem teitei Samson pen bangci a tawpna ah a minthang mahmah si ding kim lai Pasian in ah mulkimhuai taka Samson pen khasiathuai taka si mawk ahi ve. Ta zong nei lo, suan le khak nangawn nei lo, lungkham mangbang. Ahi zongin ah Joseph pen Pasian it mahmah, Pasian zahtak mahmah pa pen koikoi a thong sungah kikoih ei. Salin kipuak ei. Ahi zong Pasian in amah zahtak a tuntun a zahtak pa pen Pasian in lakhia, lakhia, lamto, lamto in ah kumpi dong Topan thupha pia. Mite a dingin ah thupha. Hei, mite a dingin ah thupha suak. Mite a dingin ah limhoih limpha lak. A suan a khakte hong cidam. Pasian a lungkim ngiat, bang hang hiam cih leh Pasian a zahtak mahmah Joseph tungah Pasian lungkim ahih manin thupha ngah. Pasian a zahtak ngei, a zahtak suak nawn lo Samson pen hun khat lai-in Pasian tungah Pasian lungkim ahi zongin ah a zahtak zawh nawn loh takteh Pasian khasia lua ahih manin Pasian in ah a nuntakna pen a etlawm het lo in ah mangthangsak. Tua ahih manin ah thu um mi, thu um lo mite tawh lawm a bel nei ding. Thu um lote zong lawm a kinei thei maw, phamawh lo. Ahi zong na zi ding, na pasal ding taktak pen thu um lote, a diakdiakin a khangnote na kizop khak le pel ding. Thu um lo mi limlim zi a ding gel lo ding, pasal a ding gel lo ding, la lo ding. Mate tua pen Lai Siangtho in ah limtaka hong vaikhak. Tua le a nuai-ah Pasian zahtakna ci-a i nuntakna ah, i nuntakna a bulpi ah Pasian i zahtak, a zahtak dingin Pasian hong bawl hong piansak. Tua khit takteh a nihna bangci, a thupiaknate mang ding, thu mang ngiat ding Pasian in ah. Na nu na pa it o, leitungah thupha na ngah nading, thu mang ding nu le pa it pah ziau ding. Pasian it o, zahtak na lungsim khempeuh tawh Pasian it in. Nang theihna suang kei in. Pasian muang in, a cih leh i lungsim khempeuh tawh Pasian it thei pah ziau ding. Tua ciangah Pasian in ah thu hong piak. Kei a dingin a sawm a khat hong pia vo a cih leh sawm a khat hong pia pah ding a, khangnote tuna khangno na hong sem to ziahziah ding na hi ve maw. Khangno khong na sem in ah ko bang pen Siam Bawi kiangah pek khat na ngah zong a mangngilh lo ding. I khangno i taten pen mangngilh thei ahi ve maw. I gen pahpah keh. Tuang neu bang zong zan lamah galkap full na lut ma in ah tuang neu. Tun full. Nang na sem dih ta, na sawm a khat peuhmah pen hih pawlpi na puak tangtang dih ka ci ahi ve. Na man kei leh bel na ma zong vang lo dih na theih ding a. Ka takpi ahi tua pen. Tuang neu maw. Amah sum le pai khawng limtaka na neih nop uh leh Topa zahtak pah ding. Tuna part time khawng na sep sunsun uh zong e. A khiakhia ding in zong lameng in a na khiak kei leh khia pah ding. Tun Sian Bawite khawng tua mah, khangnote hua tengah a nunga om khangnote khawng. Nungak ahi zong tangval le na neih leh Topa pia pah ding, Pasian a ding it kei leu cin sum le pai khawng Topa nong kemsak ahi ve. Tua hi ciangah na vekpi vua maw, i vekpi a Topa a dingin a bangci sawm a khat kei a ding a kimin hong pia un ci pah hi ciangah. Tutung bangah sihvui tungtang diakdiak a bang bel zing zong tawm bua gen ning in ah. Aw Pasian kizahtakin Pasian ki-it in. Topa ding a sawm a khat khawng kikhia tangtang hi leh i sih khit ciang khawng kuamah buai lo ding a, sih khit ciangah kikhasia kei, ei bang kisai lo pi a, pam khawngah i khasiat kawikawi na pen a taktak a, a kaih a kansiante a mimal mahmah pen Pasian tungah na na citak lel uh en la, Topa pongman in ah a pawlpi te vua na na khia hiathiat lel leu kua buai nading ei. I sih khit ciang nangawn ah i hin lai-a mi buaisak ciang bek hi loin i sih khit nangawn ah mi kibuaisak thei lai ei. I hin lai-a mi buaisak lo ding, i sih khit ciangah zong mi buaisak lo ding cih pen a thak a phawk kei kai ve maw taw. Kei bang lunghimawh kei, a kua i niangtui tai, a kua i pahtak ding cih lai lo maw taw. Cik mah a i pawlpi mi i ti mahmah, i ngaih mahmahte, innkuanpihte si le zong guai, galna piamtang ni maw cih kei peuhmah om la tu tungah pen i lung hong khamsak pongmawh maw taw guai, kisai bel kisai lo hi ve ci le sa tawh. A taktakin ah i nuntakna ah tua khawng Topa thu hong piakte a zui ziauziau, a mang ziauziau hi leng pen a tua pen a nuam mahmah ding ahi ve. Tua ciangah i vekpi in ah hih tengah bangci Pasian in ah aman hong thupiakte bangci mang ding le amah zahtak ding hi ziau hi. I nuntakna ah i phawk dingin ah kuan hong piangsak ci phawk ding. Na nuntakna Topan thu hong khen ding cih pen phawk ding na hi zongin ah nuamtakin Pasian sungah nuamtakin na nuntakna zang ding. Pasian tungah lungdam tawntung ding, tua pen Topa in ah khatvei ciangin ah i hih bangbang hong khen ding cih pen tua a thak phawk ding, kuan hong piangsak cih phawk ding. Tua takte Khristian nuntakna ah i zuih dingin ah i nuntakna mihingte hong kipiansakna a bulpi in Pasian zahtak ding. Nambat nihna bang hi lai? Pasian zahtak bek tham loin tua Pasian in ah hong piak thute zui ding, mang ding. Tua ahih manin ah mi na that kei un a cih leh that lo pah ding hi pah ziau. Mi na na gu kei un cih zong om ahi ve, gu lo pah ziau ding. Tua khit takte mite mawhna na maisak un cih bang om ahi ve. Tutung in ah zan Tulsa ka pai a, ka lungsim sungah mawh maisak taktakna thu, tuma kum bangzah lai hiam ka gen thu sagih tua gen ding hong suak in gen in. Ka lungsim sungah tua tutungah ka pai pen tua lungkim ngeungau. Manbawite nu ta sam. Tua khit takte tua Lianpi i kusa a, a upa uh Sia Paute, tuate a pano i tanu U Lun, U Dim Lun. Kilensak in thu ngensak, lungkim mahmah kai ve tutung. Mawhna kimaisak un Pasian deih hi. Bang hang hiam cih leh amau lungsim kinasak tuak mahmah cih ken thei e. Tua ciangah Manbawi in zong lungsim a natsakna tampi tak om. Lianpi in zong lungsim a natna tampi tak omsak veve ahi ve. Tua ciangah nupa kal khawng i buai leh bel khat bek mawhsak dan a ken tuat lo. Tawmkhat bel a vet zaw deuh bel khat teitei om in maw, ahi zongin a khat zong khat ka lungsim ang kilo den pen lei le ha pen kipet den. Lei le ha kipet den napi in i lei pen i sih dong kimang. I ha pen khang khat sungah nih vei thum vei mah tawh. Ko bang sia nu buai peuhmah i ha tam man lai. A gilo mi a pet den ha pen sawt to vet lo. Tua ciangah a maisaksak a thuak, thuak citak a thuak zo khawng pen khansau hi ziau. Na khansau nop leh thuak zo ding, maisaksak ding. Lei cik mah a ka lai ka lei a to nihna khekta ning e ci khat zong kiom lo ahi ve. Tua ciangah thuak zo ding, maisak zo ding tua hi ziau ahi ve. Nupa khawng tua dan a thuak cihtak a thuak zo om leh tua bang nupate kikhen ngei lo. A khat zong bel tam khat na na ngak veve ci a kikhen uh hi leh lai. Thuak cihtak thuak, mai cihtak a maisak zo nupa khawng kikhen ngei bel lo. A zong a vet zo a petpet khat bel om den maw. Om den. Tua ciang nupa khawng zong ken tua ahih manin ah ko hiam Manbawite na lungsim a natsakna a pasal zong om ding, tua ahih manin ah Sia Paute na no maisak un. Manbawi in zong na lawmpan e lianga na khitui luanna, e ka pasal hong pai tam maw cia inn zan na lup ngam lo hun zong tampi tak om. Maisak o cin kilensakin maisak thu ngen khawm. Tua pen lungkim peuhmah kai ve tutung. Tua ka va sep theih pen lungkim mahmah lai zang hi, ka gelkholh zong hi lo. Hua pulpit tung ka din kawmkawm a tua ka sermon khit takte hih sak di cinah. Manbawi zong ka lau simsim in khat veivei. Tua dan sam leng pai lo ek thei ai ciam aw lau veve. Ngap lo pipi a ka sap hi nong pai ai ve thupi peuhmah. Tua meiset ma a pen aman lai hong khakkhak ta. Umung. Mi mai khawng hong sam in hong meiset lanlan kei aw maw ci lai hong khakkhak maw ka cianga. Hih pa pen, hih nu pen kimeiset thei lo ding cih pa phot sam leng bang a ci tam ci lau pianpian a ka sap ai ve. Ai zong thupha ngah nuam mahmah hinteh amah hong pai phei tautau inah hong kilen nong in mate amau teng kei pen tua lungkim mahmah ai cianga thupha khat bel om tuak ta di cih khat maw ka lungsimah. Tua cianga mawh kimaisakna thupit zia gen inah tua tawh a diakdiak a hih bang ka sep takte a diakdiak inah Lai Siangtho in bang ci khat le khat mawhna na kimaisak un. Note hong it Pasian in note mawhna hong maisak mah banginah note zong khat le khat mawhna na kimaisak un. Tua pen na suahtak nading uh, na dam nading uh, na thupha ngah ding uh Lai Siangtho in ci ngiat ai ve. Tua ciangah ei khawng zong tua i gen sung mah inah mawhna kimaisak un, mawhna na kimaisak un ci ciangah i pawlpi sung khua khat veivei i maisak zawh lo om thei e maw? Kikhahkhia ding, kimaisak ding. A petpet lei pen khang khat kikhom lo a, dawh cih tak do khat veivei bang kei bang ka lei ka piah kha te a si khawng luang matan. Heh kei ei heh inah i lei in thuak kei in a lei in thuk se lo mate om dide le lina tua pen i khangtan kikhom tua hi takte. Nang pen khang khat limtak na nuntak nop leh thuak zo ding maisak ding. Kha banga na gawt velval le bel khang khat a nih vei thum vei hong kikhekkhek ding pawl hi ding maw? Tua hi cianga inah a thuak zote khawng mah thupha na om zo veve maw? Tua hi maninah, tua hi maninah i vekpi inah, i vekpi inah hih khawng tawh mate a khum nuam hi ni inah. Kei le guai, a pha hi ta le, a sia hi ta le, 12na ah a sim thama i hih simte nangawn i hihna khempeuh Pasian in bangci thu hong khen ding ci. A diakin ah hih tengah i deih bulpi inah i phawk dinginah mihing hong kipiansakna a bulpi in Pasian zahtak ding le nambat nihna ah ama hong piak thute mang ding, thumanna, biakna taului pahpah sanginah thumanna hoih zaw Lai Siangtho in ci ai ve maw? Tua ciah thumanna pen Pasian in deih ngiat. Tua ahih maninah i vekpi inah i gen thu khempeuh a patna pan en lengah i nuntakna pen nopsa ngiat in ci, lungdam ngiat in ci lel. Tua pen Pasian sung le Pasian sungah nopsa ngiat le Pasian sungah lungdam thei khangno nu le pa i hi, ka hi hiam ci pen a thakah kiphawk ding. Tua khit takte i phawk ding nihna ah kei kuan hong piangsak hiam? Ka tate kuan piangsak hiam? I hilh sawn ngiat ding. Ei kuan hong piangsak hiam? Nu le pate piansak hi peuhmah lo hiang. Pasian in hong piangsak hi tate aw ci tangtang ding. Tua khit takte dena a tawpna ah, a neu 13na ah bang hiam cih leh Pasian a zahtak ding le Pasian thu a mang dingin eite hong kipiangsak hi. Tua pen i tavuan, i theih nak leh leitungah kigual lel lo ding, leitungah mataw i vekpi inah tua banginah mite nuai-ah Topa nong koih lo ding. Pasian a zahtak den Joseph pen sal in kizuak ei, thong sung tung ei, ahi zonginah a tuntunna haksa mah le Topa na a zahtakna dungzui lam toto lelin kumpi suak ei. Egypt gam khempeuh nuntak nadinga thuzekpipa, aw, a deihdeih inah neih le lamte no tua zah tang vo, no tua zah, ei tua zah na pia vo a cih dandana, a khut a van dandanin kigamta ziahziah a, a sih ciang nangawnin zong thupha tawh si-in a guh a tang nangawn pammaih kisa in kikem vauvau. Samson Pasian a zahtak lo pa hong hat thethut mah ei. Pasian hong mangngilh a, Pasian hong phawk nawn lo a, Pasian kiang pana kei a piang ing, Pasian hong piak hatna nei ing ci loin ama hatna kisa kha, a sam maimai peuh sa kha inah tua bangin hong om takteh tua Samson pen a nuntakna a thahat pen laitakinah a min siathuai pen tawh a mit kikhel inah si inah Samson koi tengah kivui cih zong kithei kei ei. Samson a luangte koite kikem cih zong kithei kei ei. I nuntakna ah i patna a hoih kei phial zong a tawpna ah a hoih ding. Pawlkhatte pen a kipatna hoih mahmah in a tawpna hoih vet lo om. Pawlkhatte pen a kipatna a sia mahmah in Joseph-te banga genthei mahmah inah, Daniel-te banga a iang a tawpna etlawm mahmah cih om ahih maninah, tuninah i kideihsakin i patna zong hoihsak ni, i tawpna zong hoihsak ni, i patna hoih kei phial le zong tu mahmah in khentat ni, ka nuntakna tua kipan Pasian a zahtak, Pasian ading a nungta nu nungta pa, ka nuntakna, aw, Pasian kiang ka pai takteh, Aw mualsuang hoih tangthu hoih tawh kei pen a pai ding nu, a pai ding pa, thupha a hi ngiat ding nu hi, pa hing. Pasian zahtak ning, Pasian thu mang ning, Pasian hong piangsak pa phawk tawntung ning ci-in ah tuni-in a khentat a kiap tawntung dingin mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Hong ding to vua le guai Khai Bawi, piano khat hong tum dih o leh.